Cá đại phân ống thay sản, mình công phố khắp bố trọ đại. Cá đại mô hà xạ mật, mình tùm hôn thống lô vâng lô với hơi trừ. Sốt tại, đòi xa cá mình bạc đầy sạch, mình bỏ chẳng. Rịch rí tô tù dốc xạ ma chất, bị cực tử tỷ. Khắp bố đôi phân ống, thống đôi xạ mật. Lý sử ប្រមោះអ្នកខ្លាំងឲ្យរួមដៃជាមួយក្រោយពេលឡើងក្រុងរាជប្រជាអធិរាជិនស៊ីបានរៀបចំផែនការវិយោគនគរទាំងប្រាំមួយដែលស្ថិតនៅភាគខាងកើតតំបន់សានហៃគួនដើម្បីបង្រួបបង្រួមដែនដីទាំងមូលឲ្យនៅតែមួយនៅពេលនោះដើម្បីទប់ស្កាត់ការវាយលុកពីនគរឈិនដែលនៅពីខាងលិចនគរហាន់បានបញ្ជូនអ្នកជំនាញខាងធារាសាស្ត្រមកណែនាំនគរឈិនឲ្យជីកប្រឡាយ ដើម្បីបើកច្រកទន្លេឈិនហឺឲ្យហូរឆ្លងកាត់ទៅប៉ុន្តែចេតនាពិតប្រាកដនៃការជីកនេះបានបែកគ្នាជាមុនធ្វើឲ្យអ្នកប្រាជ្ញបណ្ឌិតនៃនគរផ្សេងៗនៅភាគខាងកើតបានរត់មកចោះចូលជ្រកកោននៅក្នុងនគរឈិនជាច្រើនឃើញសភាពការយ៉ាងដូច្នេះនាមឿនធំតូចទាំងឡាយរបស់នគរឈិនក៏បាននាំគ្នាទៅក្រាបទូលញុះញង់ដល់ព្រះចៅអធិរាជឈិនស៊ីថានាមឿនរបស់នគរផ្សេង ដែលមកនឹងនគរឈិនភៀកច្រើនគឺមកដើម្បីស្វែងរកប្រយោជន៍ឲ្យនគររបស់ខ្លួនតែប៉ុណ្ណោះហេតុនេះសូមព្រះអង្គដាក់ព្រះរាជបញ្ជាឲ្យបណ្ដេញពួកគេត្រឡប់ទៅវិញទើបជាការល្អព្រះចៅអធិរាជឈិនស៊ីក៏មានព្រះរាជបញ្ជាឲ្យបណ្ដេញពួកនាមឺននគរផ្សេងទាំងនោះត្រឡប់ទៅវិញទៅពេលដឹងរឿងនេះលីស៊ឺបានផ្ញើជាសារលិខិតមួយថ្វាយដល់ព្រះរាជាដែលមានសេចក្តីថា ទូលបង្គំបានដំណឹងមកថាអស់លោកនាមឺនថ្នាក់ធំបានមកទូលសុំឲ្យបណ្ឌិតនាមឺននគរផ្សេងចេញទៅវិញទូលបង្គំយល់ឃើញថានេះគឺជាអំពើមួយដែលឆ្គាំឆ្គងជាខ្លាំងកាលពីសម័យមុនឈិនមូកុងខំស្វាស្វែងរកមនុស្សល្អអ្នកមានសតិបញ្ញាហើយបានអញ្ជើញយើវីជាជនជាតិយ៉ុងភៀកខាងលិចអញ្ជើញប៉ៃលីស៊ីមកពីនគរឈូអញ្ជើញ ជានូស៊ូមកពីនគរសុងតែងតាំងភីពៅនិងកុងសុនយើមកពីនគរចិនឲ្យកាន់តំណែងសំខាន់ៗឈិនមូកុងពឹងផ្អែកលើមនុស្សទាំង 5 នាក់នេះប្រមូលផ្ដុំទឹកដី 20 នគរបញ្ចូលគ្នាហៅថាប៉ាស៊ីយ៉ុងស្ដេចមិនសៀវកុងទ្រង់បានប្រើសានយ៉ាងដែលជាមនុស្សនគរផ្សេងឲ្យកាន់តួនាទីដ៏សំខាន់អនុវត្តកំណែទម្រង់ទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីនិងប្រើច្បាប់ថ្មី ធ្វើឲ្យប្រទេសជាតិរឹងមាំខ្លាំងក្លាបង្ក្រាបនគរឈូនិងនគរវើយឲ្យទទួលបរាជ័យពង្រីកដែនដីបានរាប់ពាន់លីធ្វើឲ្យនគរឈិនក្លាយជានគរដ៏ធំមហិមាឯស្ដេចឈិនហ៊ុយទ្រង់ពឹងផ្អែកលើផែនការរបស់ចាងអ៊ីបំបីការរួមដៃគ្នារបស់នគរទាំង 6 ឲ្យបែកខ្ញែកនិងធ្វើឲ្យគ្រប់នគរសុខចិត្តចុះញោមក្រោមអំណាចរបស់នគរឈិនចំណែកស្ដេចឈិនចៅ ក៏ដោយសារតែបានហាន់ស៊ុយជួយជ្រោមជ្រែងទើបអាចកាត់បន្ថយអំណាចរបស់គុយឈីធ្វើឲ្យអំណាចរបស់ព្រះចៅអធិរាជកាន់តែរឹងមាំឡើងដណ្ដើមអំណាចពីស្ដេចក្រាញ់ផ្សេងៗជាបន្តបន្ទាប់ធ្វើឲ្យស្ថាប័នព្រះមហាក្សត្រមានសិទ្ធិរាជភាពឡើងវិញបុព្វបុរសទាំង 4 ជំនាន់នេះសុទ្ធតែពឹងផ្អែកលើនាមឺនដែលជាមនុស្សមកពីនគរផ្សេងទាំងអស់ហើយពួកគេទាំងនោះក៏សុទ្ធតែទាហានពលីជីវិតនិងមានគុណូបការៈ ចំពោះនគរឈិនដូចដូចគ្នាតើនាមឺននគរផ្សេងគេធ្វើអ្វីខុសឆ្គងចំពោះនគរឈិនទៅភ្នំថៃសានមិនបដិសេធគំនូរដីទើបបានជាធំធេងអស្ចារ្យយ៉ាងនេះចំណែកឯមហាសមុទ្រមិនបដិសេធបណ្ដាញខ្សែទឹកតូចៗទើបបានជាវាធំទូលំទូលាយជ្រាលជ្រៅដល់ម្លឹងរបស់របរដែលសុបិតតែមិនបានផលិតនៅក្នុងនគរឈិន តែក៏សុទ្ធសឹងជារបស់មានតម្លៃច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់មនុស្សពូកែក្លាហានមានសមត្ថភាពទោះបីមិនមែនជាមនុស្សនគរឈិនតែក៏មានមន្តិចទេដែលគេរីករាយនឹងស្វាមីភក្ត្រចំពោះនគរឈិនព្រះអង្គទ្រង់មានព្រះរាជបញ្ជាឲ្យបណ្ដេញនាមឺននគរផ្សេងចេញទៅវិញគឺប្រៀបដូចជាហុចអាវុធឲ្យទៅសត្រូវឬបញ្ជូនស្បៀងអាហារទៅឲ្យនគរផ្សេងខាងក្នុងនគរពុំមានសល់អ្វី ឯក្រៅនគរមានតែគំនុំនឹងការចង់អាឃាតបើយ៉ាងដូច្នេះតើស្រុកទេមិនធ្លាក់នៅក្នុងក្តីអន្តរាយទេឬព្រះអង្គប្រជាអធិរាជឈិនស៊ី
trông chú vinh dốt khơi thả. Cùng nứt ở rõ bác lì sư, miễn hai phát trầm trở. Tờ bệ ấn, trông đọc bệ rít bệnh chí, đã bận đánh niềm mớn nô cộp xếm xếm chảnh. Hỏi át nô nhạt ở lì sư, chốt cắt đồng nánh đào bình. Cởi máu chân xí, trông bán bảo mốt mà nút bụi cách là hàn. Miễn sạc mặt tập hiếp, ở chỗ mọc bằng tham tiết chỉ trán. Tìm, riêng trong bóng cọp nô cô tăng bảo mùi. Nâng bóng rút bóng rùm chìm hạt đấy tại mùi. Một nút bụi cách là hàn, đã chân xí tốt tốt ở chỗ mọc rùm đáy chì mùi. Nâng đà miễn kê chứ mùi là bầy là bánh. Miễn đồ chìa, vời liễu, lì xứ, vàng chiến, vàng pí, măng ú, măng thiến, tuân dũa, giáo có chìa đạo. Với liễu, chìa mà nút nô cô vời. Lì xứ chìa mà nút nô cô chủ. Vàng chiến, vàng pí, măng ú, măng thiến. Sót tác chìa con tráng mê tóp đã bụi cách kháng trọng bằng. Tôn dũa giáo cũ, miễn thuê mốt đọc chân ẩm, khả nông cá trò trà trong niên phân ách kích cá bò rợt tế. Mà nút tàng này, sốt tác chân nhạc đã miễn khốn xâm bản, miễn xâm mặt tập hiệp, miễn xâm nạ đáy đọc thông thế. Khả nông cá chúi bà chào ạ thư rì chân xí, bán bóng rút phán đầy chân tàng mũ ở chôl khả nít tài mũi, bà có bà đáo chuộc chảy. Cá đào phân nông thay sản, miễn công phúc khá bố trọ đại. Cá đào tuần lệ, nâng mô hát xạ mật miễn tùm hôm thông lưu bằng lưu với hai trừ. Sốt tại, đòi xa ca rùm xóm bị đầy thơm mỏ, rưu tức tuần lệ, sẵn, ô tội tác xềm xềm. Cứ rít rít tốt tốt ở vầy bị cực tư tí chìa nịch. Trong phút mà nữ dương vĩnh, ca bác chất ai tù lì, xa cốm nẹ đỏ tẩy. Đại, mình có rõn ta chỉ ca bằng hai sân đàn chất tù lì bằng nọ tế. Tại vì có ai nông tự đòi chốt cháy khăn tù nê tí ca nghiếp hoàng đại. Rít rít tốt tốt dốt, mình mến miến này thả. Chết ta tốt tốt, dốt ở vầy tàng ó, đòi mình trở rỡ, mình kết lõ ạ cọ, rứ tốt tốt đòi xa xa nụ tế. Má bông đồ chân nó, kê nâng hào thả, bảo mô xâm rám tờ vĩnh. Nét ná, đã bảo mô xâm rám bàn trởn, nụ có kê nâng áo chú mùa thả, chi xa đách xâm rám anh chân tử. Cách vớ bạp ní, dường có bông miến ở vầy bó rì dài ở ba lõ xa đáp chương lì lợi. Cá chết trở rỡ nạ miến trong này đừng, miến xa mặt tập hiệp. Mọc vơ cá chi mùi, nâng sang bà giói rùm khỉ. Tớp chắc thả chi nạ chi lê vây bất bà gọt. Mà nụ bà hết ní, mần miến chán bồn màn tì. Tu chi yang nà gọt đào, cá tô tuôn mà nụ ao chôl chi mùi khuôn. Có chi mần phát bì mà nụ bần lòm phân nịch lạ. Đà bù cá xâm đánh xâm bọ kào. Ta bồn miến xâm mặt tập hiệp. Đà bần đà ao cá nghe trơ ràng xí tía. Rư trở rô lông rô lý tờ vinh có miền đài. Lẹ khăn đầm bồn, đà lý sứ ba nị dây. Nẹ tàng nút, cua ta chi mà nút đã miễn đồng lấy, miễn xoa mây phẹ. Bà miễn con xong bát tàng nút hỡi, tốt bây chi nẹ nút, miễn xa mắt tập hiệp khẳng, rước xaoi. Dương cua ta chi rớt rớt tốt tùa dột nơi trong nách lõ rồi bỏ kế mọc bà cả. Bần tay bà khá miễn xoa mây phẹ, rước phép xa mắt trăng nịt tề. Tốt bây chi kê bu cá dàng ná, có khá miễn đồng lấy lời. Hỡi, dương cua ta bắt đề sạch công tốt tùa dột lõ chuyện. Mà dàng tiến, mà nút bông mến chí vật thổ lợi. Bà tôi tuột bàn nét bụi cái màu chẳng cua xóm đại hời. Tại bụi kể bà chí mình cho xâm rộng khí tên nụ. Vì có nơi tài chí cả ít bà giót đọt đại. Hẹt ní, bà chế bà máy bà một mà nút bàn mọc hời. Dẫn có trời tài chạp xâm cường bằng chốt khí đại. Tớp xâm ló vì chẳng ảnh. Ai mà nút mà nẹ, trời tài mình chung nên bị xe riêng riêng khuôn. Xâm rắp bóng bánh chùm nọt ná đa dẫn trời cả. Bốn, cứ trời mình chung nên xem xem chùm rộng khí. Đảm bấy chùm rôn cách cá ao tờ một bàn đà rồi lùn. Mà nút đà miên chất tù lì. Tại miên mà nút nơi kháu bóng cọp chẳng. Tại có một mến miên này thả. Sốt tay chi mà nút đà ách sáng nơi xa mặt tập hóa đà thông thênh cực nít nụ tì. Hờ chi tù tử. Cá tù tù bán chuộc cháy thông thênh. Nâng cá có sáng xa mặt tập hóa thông thông ao xâm rạch bàn. Tại tờ miên kích xa hạ cá chi cực. Bùm sớ đà miên nô nà. Với tay mà nè ấy. Bán nụ lời. Thank you.